Chitariki emerongo ebere na isato cia mutenyi ogatano na limo mwancho morigereria kero mwaka nigo ensengi megochengera ritkolia batakano elio kwenekia ngana bara banyare ko baba goikirani gwa maganio abo namone serikali me county ya Kisii ritukelio nigeria nyara ko bali gochengerwa sensemo elia yabo nchali ngatianda mango mwancho morigereria togera tokabato kubatire kurwa semesa ya ito ya maya ensa ayamo yabona mugoro bali tukolia Jumapili na gosogeire hasende no gosemelenga no gende tokobo kwego kenemero bili kurwa ketego ikira chinka kibune chinsa ayamo yabono digonko alegania senchire yobo ikirano ritanyara ko bato gosangamo na ikobaterana amona bali kiba itoba mangana mayenya ko bagingo komanyenga nyarire ko baga gwateka kurwa ketego ikira chinka kibune chi Sara Momanyi nereto kubatrana monere kwene kiabuna hagocheire gwetera ase enchira yechibicha na bwigo eliogi nyoranga mwancho morigereria na boko yabwati gwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na bwigo website ya www.ndizitv.net iritaliana ngoro kwa Josephat Amesingo kwa aligania tunyara kwa batoko sanga amuna ikromo chakano wikira omwelio nyoranga sensemo ya kabere ya maya ense ya moya bona mugoroba Nyotra chiko batoko sanga amono mogani oito Caroline Nyambura Ogaro oyore oyomo bwaba bwatani baba teneneri anene bechi nyombago sechi agent igo akurwa hase kiombe kelia gia Zcas agencies ikyo kagenda takoba yakwendeke kenyere koba gego semia abantu igoro boronge bwabo nyoranga ayonye kore omokombo igwe nyomba nubwate obwene bwabo bwene takoba gotenera monoborobo nabo igoriyo gokombo ete nyomba go landlord go landlady nera bwate obwene bwaya bange gotogo swas nyumba tutariko batukurikira na onyamariko semara ko yabone nsemo ya kabere tuchiko batoko sanga monera nyara ko bagotumanya amange obwene bwaba bwatani ababere omokomboi nolio gokomboa enyombo bwene bwabo mborobi obo amaya ensa ya muri tukole Jumapili mwancho morigereria nigo toko ya chaka kurwase county ya Nyamira nigo aba bwatani nene abaibori na borokiwa banyara ko bagosegetu abanyara ko bagwesonania nabo igokwerikia inde banyara ko bakogendera amona masomo gosechisemi chiria chirengete kwena na amafundisho yechigasi cha amaboko gukwana nigo omwalimu omonene bwe skuru yobubundi ya Kitutu Masaba Peter Nyaribo anyara ko bagoteba kubatikana na banga banyara ko bakwimuke chikosi echi chamagoko nigo banyara ko bakwenyorera emeremo aria sechinsemo nabigo abange babanyara ko bakwirika emeremo ko batikana bomanyi obanyara ko bagotwara amaigerio sechi skuru echo moliko itokurase county ya Nyamira Paul Kapokara niga gusanga muna intwe igoro robotirwa gago kwana monegeta sinekiga umwalimu yigo monene nigagoroide gesaku kyumugusi igoro yengana yagendera ko bageko baho n'abantu bakwenda se chiskure chichobo bundia mbali batasometi TVET now teribuna TVET iri myaka iri yakare abantu barengerere tibuna omuntu kogenda ocho ini TVET institution Chakarugiru Village Polytechnics no muntu wete gose school dropouts una abantu abange ba mineti ne maana yoko genda TVET institution no gochikoegwa skill elinde gokonye asobugima bwao naboni gagendera ko bagakomenta na gukwanira igoro yobuya bwechi TVET asase getira babuli kwene kibunango irabara abana babo kwajolera chisemi ejo kirabakonye kwegenderia samatukabo alebosyo sikuisi atogota abuna education is the key but TVET is the master key ejo minute buna education yes nonyonyore lakini kobwate TVET ekobeke fungo yo koigorera emeranko andonsi esogocha ebuya bweskuru eye ya Kitutu Masaba ose college ya Kitutu Masaba igere buna as an environment yere number 1 igere very conducive number 2 chinyomba cha abana komenya igere very cheap very affordable ntobwate courses chonsp facilities tobwate igere chingiya buna bone gia refrigeration and air conditioning serikali ya talented etobwate the best equipment
in this region. Kulingana muno mwalimu youth nete kubundisa abana igoro y'ikikompyuta kurwa seskure iga Aselita Walter Nyabaro igagendera ko bagagusegeta Bible kwene kibunango tumabara abana go cha seskure iga ya kitutu masaba asatibinga nigo bako bakonya abana weicho lya chiloni chichira bakonye weyakanira school fees nabo igo ko barusilia Bible egurube negeto konyara go konya abana funze banyara go apply help banyore scholarship na banyore chilons bone go muiburto basago echanda iskari reta abana bago bache basome we don't ndoriko baseli bagocha to abakonya go apply help eri banyora the scholarship na ne loan eri babwata abegani kati abana abo bagosoma seskuru yiga bakorera ubuya skuru yiga nabire banyorire asibego basegetera basebande kwene kibunango ebwatanye baramone skuru ye eriho kwegendereria Dismas Kenyando ngokora ekose koroko building and technology under the Department of Building and Civil. Ase skuru ekorunchoini obuyambororo robonge ase bali moraisika u toko barigani ase skuru yeito obuyambororo timo abagocha nga school fees teyo na mogocha monyora bokonyi agara mogendre na masomo ino. I've known a lot of things concerning fashion and design, and fashion and design is a course that is self-employed. Once somebody has finished schooling, before getting government job, you can employ yourself by having your own workshop. Sikuwa najua vitu mingi, lakini tangu nikuja nimefunzwa hadi sasa naweza fanya installation. Na omwelio ye ni go Peter Nyaribo uyuru mwalimu munene wa skuru yiga haganiriye serikali kwene kigosire skuru yiga kira chingaki eli abana kurwa skuru yiga konyorege somo abana bamentekanire buna tutakagerete facilities chajagira kwa stretched ebiransi byajagira otokea na bituraga serikali atokonye na ende tolentere mo equipment in other departments elinde bisa nabuya abanafunzi basome elinde banyara konyora skill eisaine ekyaro na abanafunzi baganya komenta una bibia chete biyo chakaokea ingo report legetasini kwa wanjete kya Ndizi TV kurogiga se county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp okara Ngemono muriki oito Polycarp okara kurase county ya Nyamira turenime county ya Kisii tkolia lero nigo oboteneri obwenyagitari ya getembe kubwatara monekanisa ya Adventista ya New Life banyara koba bagochaka omurobelyo obukolingo linabo kwena na obobwene gochiase abamenyi bensemo eyo buna enchire ya moyo gwikirania amaganio abo yokwena na obobwene omurobelyo yo nigo chakali tkolia lero agora chikobo kwira amatuko atatu asegatia banga banyara koba gwikirana banyarakoba bakogokera gati emerobiri ya nyarakoba gegwikiranirwa asensemo eyo muri kyo ito Mildred Mumanyi na nyarakoba gwikirana senyagitari ya Gatembe na gutwariganira robotiro kubwatia Ekanisa ya Adventista ya Kisii New Life kubwatana n'ekinyagitari au imeyagusi amona abanyagitari kurwa ense ya Australia nigo litskolia lero bachakya omurubiri bokwenana obubwene wawusa uchase abamenyi be county ya Kisii imenyagitari ya Gatembe noyo mubo abanyagitari ba bekiro mupangilio yo kubeka obubwene bwawusa asoro gongoro bwagusi asensemo ya nyanchwa etoko baligani abantu bonsi bali barwalete na batarwaleti bachi babe bakorokana asenseme ya nyanchwa igaiga Gatembe Korenga n'abanyagitari abo nigo bayereire obokoreri bwobubwenya ao buraina nwe ansegekagiye kibere icyo kirebusyo. We are offering a free medical service. Toko tunapeana several services including surgical services, medical services, watoto watahudumiwa. There will be free drugs that are being offered. So the camp starts officially today, being the 23rd, this Sunday, yet to run for the coming 2 weeks. You're all invited to come. We are here to offer free medical services. There is cancer screening, cervical cancer screening, prostate cancer screening, MCH, general consultation, any condition. Boigo oyomo bw'abanyagitari bo kubara gose surgeon asereta Dr. Nyariki atabire buna imbachi wekerania obobali asi amarwaire araganiriwe obokoreri obu na shughuli ambayo imetuleta hapa kama surgeons
ni kuweza kushughulikia magonjwa ya kama ya wale wanaume wako na shida za maji, za kupitisha maji, za prostate, wale wamemea wako na shida ya thyroid ama shida ya goita, wale wako na shida za hernia, wale wako na shida yote zile inaweza hitaji usaidizi wa operation. Tuko hapa kuweza kuwapa mawaidha na kuwapa pia matibabu na kuwaweza wale ambao watahitaji huduma operation, tutawahimiza waende katika hospitali ya rufaa ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Abantu bali abaikirana na konyora obugweni bwa busani go bagokera gitambu kireke na kobolia abande baikirane konyora obugweni bwa busa na chanya gitari kurwali kuna gochekigwa timbo lirikende na cheki ku pressure na cheki ku arthritis na cheki ku asthma na likerwa mariogo mbali go church kende ngo sababa abantu bali barika bacha bamenyenga abanyagitari bara bakurwali kabisa na ende ntwa batangasirite barasa yo mugambi abantu bali twatangasirite simule chinga ne murigerere tichitibi go sandons injuke tembe nyagitari murwali kwa mariogo naro na abanyagitari bara bange gwetania barwaire na ngweta ku town na abantu ngo cheki bubara marwira aba mbwate sita yesukali na acha kwa cheki kwa yesukali ona ate unji ko pimu yesukali makawa mariogo amarigo chachi pesa ko pimusa hata abanyagitari abo baburirie abantu bonsi goika ase ayo ilio banyole obukoreri obo bwa busa. Prevention is better than cure. Ito sabanga ne banga turwaleti ocho bego kuligerigwa ilino nyakuba advised na kikuba kwa okora. We invite you to come here and be screened. We have doctors from all over. We have doctors from Australia. They are here to offer free medical services to everyone. Tunahimiza wote waweze kukuja na matibabu ni ya bure, services hii yote ni ya bure na imepewa na Kisii New Life Church. Kuripotelea itaseni Kandizi TV, Elitaliane Mildred Mumanyi. Bimuro muriki oito Mildred Mumanyi onye kore omumenyi wa obagatagatu muchubo songo na bigo chinsemo chirichietana inense melia getembe na yesokie rocho moroberi yunigo kwena no bolingo lyo bwa senchira ya busakigima batari gwakana besende yonse rituko sengima yale go chengera rituko lya batakano ime county ya Kisii niyo moyego yonyara kwa kwenekibwa asegeti kelia gyabugita LSK ime constituency ya Bonchari ise yekyombe kelia kyabonchari Women Association nigo omorobelyo yo bonyara kwa kwena no bosemya na boigo kwenekya buna batakano banyare kwa bagosirwa amone serikali abarai anigo banyara kwa na asomyego yo gati yabo yo kabiro mu Women Rep be county ya Kisii Mary Otara gati yabarayibande ngagotomonye muri kyo ito Ndemo Steven Omochengo monene bweli tukelimo asabatakanwa ensemo ya bugita ime ya Bonchari ekiombe kyabanginagia Bonchari nigo kyene kyabuna abatakanwa mbali kwebwa sirituko lya bolene lyogochenga engana yene kiwana baliga nigati yabo oyo kabeiro mo Women Rep o Kisii Mary Otara amuno mo waziri bwe county ya Kisii Margaret Ondie Kiobaga esigo itukeri kabekwa ikate bagate baiga ikato twara litukeri kunyare gokonya kali abakora kabuka ase ibirengere naso kumanya tukonye ijamii itemanyenga ababoraka n'abantu bagwante kulendwa ababoraka batigewe bya babwate diribike babwate onye babwati bakonyu gotwara ikiagera maitati na mange uli ole komokonya kayo ali pengine nere bieka ole kolenta endagera MSS family ase igoli tukolya lero eto amoiga itangani kuminyora na kumanya kubwa abamuraka katikati ya itu babe bago serekewa kirengaki omutienyo sita tarehe 23
ababwatani ao nigo basira amwe na goikirana somo yegoyuo gati yabo omo MC Oriana Victor Omwando ababwatani bomo jumbe Bonchari Dr. Charles Onchoke abwatani babisi omo Women Rep Okisi gekora uno munyakirogo Ongaf gati yabaraibande baikirana kobeka liberera na koba omo yabatakanwa bono rende kinde chia dedi yanga inche mkwane no mongina Mary, our first women MP. She's my neighbor. Tumanye byombe bibire gaiga tumanye nana kitugu chikokonya bamama baitu ababoraka wetera se kitikiria kyumongenoria omwishimiwa akimogoteba ari raisi mongina kotigara kwa muboraka agendererio familia yae igontete ko batebenga kongole sana na muendelee. I know one day ekera bana bali bago bagachugukina babanta bana batanga. Indeed, my mother, she was not just an heroine, but she was a hero in the making of career a very successful life. So I want to congratulate all of you. Emechanda batakano bagwetera nemenge ase serikali ya bori uko bainyora na kurigireria magani yabo gati yabo kwenekia bunankonyora bale chifom chechi basari chechi skuru asobwango na rero mheshimiwa Victor Narega ekere kwana wale some slots na ni chukwa buza consider na baba buraka osema na raji na ala zini tuwega planche te when opportunities come aba buraka baba ande bagwetere mechande mekongo. But if we can hold their hands, then indeed the future can be promising. Na njamuno mongina bomorai njelinda emesa na kana ile fomu yongo ya chabuja egere ko nyaba na baba buraka ina ile gasio kanda ba promising ko bakorera ega ko gera na ino manyore ga keigo kiabasukia una mokorekana mwanyali de kolenda chifamili chino mpaka mwaikirega ninyi ni watu wa nguvu nyasaye tiwabaseseni tarigasinke onyoranga gwatigaire ayugika abana bagwatigaire na barabonsaba abana bakwenda bali skuru abana bankuru barabali abana batakete baragire lakini ayo muno mongina we karaka wabo mukaka umongina enda abana abanyorikirege Ekiombe kia Bonchari Women Association nekiombege cha Kirinomo First Lady Bonchari Nancy Onchoke kagosiro nabara ibanda abasubati gosira bangina ba Bonchari Koripotelia Ndizi TV korwensemo ya Bogita ewodi Ariana ebunge ya Bonchari eriatariane Ndemo Steven Iki oito Ndemo Steven asorobotirwa senchira yobo ikirano imewodi ya gesusuane na kurwa sekanyoro ya kiomitie bunge ya Nyaribari Masaba nigo amateyemo gareta kobagego ichanera ama kweli yo mocho korwenge yo ayanyara kobaga komubwatanya gusira senchira yobo tutukana korengana ne amateyo nigo tebango mwana oyanyarete kobaga gotomwa chibesa ne kurwa siskuru engana ya irete erego tarokana go ikirenga kiri banyalita kobako roboti nganigo omubere oye ole asengendu no wono nigo banyale kobagwesokia nakobolia serikali nyale kobage gokoro botukibwa bwango ili bachikoba bakwenekia ningikirete omochokoro yobo go Syria obogibe amateyibo igo nigo batebire nigo bale amono bolemero bwe nibo asibabulire basamaria bayabanyale kobagwesokia helio kobabwatesia linde banyale kobabakora omoroberio boko mweni omochokoro bo Imbwata wakongu bo mwana omochokoro ansirete mwana ona moirete skuru na amasomiri ngo musomerio wakongu oikire form 2 mwana ogako gende skuru bon agasira ekerasira karangiriwa ali nyagita mocheri kumnyoka guchororo nkanyora ali nyagitari tukamubika mocheri nali gusaba bagambi ba minto monkoni ndugwata wakongu konengana muno mwana mama kwana amana anti ndosire no mwana osomo koro St Mark form 2 mwana wiga asira senjira yo tukan eto sabe serikali ito tokon erinde ane pi ya moche kikaro mana postuma tumago joka tumaye kuro mtora nto kara mugambi to ongundi no mushimigo ito to asabiro bakoni kura semoi butaka nabo boro mucyo yo banene
ing'echo yayo omwana oyo ne skuru ale gochio sireire njira atamanyeti ng'a inki kiamuriete bona ale mocheri etogosaba ko moranje serikali motokonye motobwatesi ekiagere nkeyeteri na kende nenkenta keng'ere kaki omwana oria ali esare mucheri erinde tonyore njira yokomorusio erinde achichae niwu aiga sobo. Tugotigana noroboti orwigoro ya makweli yobo tutukano mwancho morire na kulire ng'ensemo ya kabere ya maya ensemo ya bona mugoroba tukigosanga amono mugani oitonya reko bagukirana ime studio korokwa Caroline Nyambura Ogaro yokorokora se kiombe kelia gia zedika suitira chikoba togosanga amonere ngwana ya bene mergo ya bono igoro anene yo boene bwa obo na obo igobo manyi igoro ye chinjira haye buna omwancho morire ya neno menyetasi nyumba chiricho kombo ine no manyeto boene bwago no lyo kombo ete nyumba yaga nyumba yo menyete kende ngeroro keraro kinga yaya ngwasoete omwako yo onoria ngwakanete deposit ngero mubekeranete ase amariko elyo kwaneke ngange chikoba obo saidi nabo igo chinga kichobo tutukanu anene chinga ki ogwakana ebesa yago yo mweri bo mutinyo cyase nyumba yo ntuchikoba togokwana muno mugeni oito Caroline Nyambura uyo nyale koba wikirana imeye studio togo sukamotwe nigo abantu batatu banyare ko babakobekwa byara asogotoka nebinto byobo ibi bibikagire kurwa asenga eyemo ya Kevin Ndarera nigo boigo batogete nenyasore ase kenyero kia Aroche 1 Kenyenye sub county imeye bunge yabo machoge burabwe binto binde buna chindagera nigo chia togete kurwa saba kagero abo batatu abo ke barabuk asa Marieta Kinanga Kilonzo Boniface Barongo nabogo Isaac Kontuga nigo bakagire kobegati y'abanachama bege kyombe ekemo gyokonia enyasore na koiba ebinto bya abamenyi na gosaria naboigo ko bagosereria abantu chingaki bakorwase emeremo nigo batangira segetasini kyabanyanyimbo kyamagena chingaki bakagire goikiwase kegambero hawo litkoria ngyo litkoria Jumatatu nabiro no magoko manu nanyori ibintu bibetwe mutenyi bwerete na binyora rero naraire borere tingwa kirwe simimya ko cyeko na moinari orocha orore ibintu byatokire tingo myako ko cyora nanyone ibintu byane bibeki na bibabangire te nyomba no magoko monene mbwate estepo rabo ebwana tagotekyu abayiboli barenda abana babo kibatokire na magosa tiakwegerero omwana genda mutu mumanye ninke kegendererete ko twarangeri gugo jamu nabagambi twarigereiri twasoire ma twanyore bituma no bire emesinero amatoke naro abana abaniko batumegete echo yo bakora nganero bagotumeka lakini iko baremete asibako bise bintu ige bintu byatokira abanyane barangeri gugo bacha barigererie bintu byabo at least abande batebire bintu byabo mbira egasi yarengo emetungi nera ali chisani njiro emeito nera alia chikoshon kibetiri njira alia wono nabokororanga abantu bayicyanire no mwana one mwana entakana ngotara bare n'abantu benyasore muna yatebekanire igobone eserikali yakira gokora uchunguzi emanyanga y'ebintu binde bikabekire koboko gotambe nokobe serikali nebwata koboko gotambe nigo kobe ko biara nando nyara koba ogwetera makongo na amafundisho manene kigima ochiase abasai baitariska wagendete koba bagotumia okoboko gotambe na koiba binto by'abantu togoska motu mancho muri magega yebunge enenego etia gosena gwakera ekura yogoetia omoswado finance bill na biga babunge wakera na gwanchirana omoswado yo nigo abakenya bagenda koba gweso kena kobwato kebirengerero byabo asobwango iga nigo abamenyi kurwase constituency ya Nyaribari chache ane kurwase chiwodi sano gati yabo yebo baracho ko bagweso kimambia lero nabo igo kogikeria egati yabarayi habanyara ko bagwakira muswada oyo ekura na koyoetia kolengana na baraboni gwatabira muswada yura chikoba egurubene nego cha saba Kenya nabo igo kogikeria aneno mubunge ba constituency eyo zaili janda asogwancherana na finance biligi atabire era chikoba kwene kia okomentwa kwa ebango enene ochia ase abakenya anengoro kwa Francis Osero Korwase ward ya Obaracho constituency ya Nyaribari chache
nigo twecokiriri tukoria rero asokorera mikao cha serikali anene gwetera saba bunge aba baitwa ngana ubachore tu bagoto wakilisha se bunge bachire babera basaliti asoko guruki bese baruro baoniro mwananchi wa kawaida nigo twabachore ta asoko egero mwananchi lakini bachire gali bunge baikarase banyo chichae barire bangere konyanyaso mwananchi bangere tupandishere ebinto byara kana gikobe bikongo mono asama tukagocha gochakira bona kabona bakayesi asobonge igotoko gikeria ababunga abaiga bachete baka support omuswado oyo aba bakuwakilisha bunanjo yo kurunya bari chache oyego chore turende tokakangana roji kwegero mwananchi ngatago twara bonyomba obeiro mojando monena omuswado oyego finance bill oya abachumba baito baeti anana mono mochumba korukunga sahel chanda ikerigen tokia ojo somo nyali bali ose monto nde bwensi oromo gusi akara ikira ngana batakire goito mwananchi onse kende kenge go chikabakia na nde bwensi ogiakera na kayes eyo izinge go chikamokonya go chinka 2027 uru baracho wot nyali bali chache indumu na boda ndu angaine tusana tokate unga boda mama mboga mtu wa mkokoteni nga ntojiko bata gokonyeka asa mangana yaiga serikali ya Kenya egetisa ai kero tuigete tokanyore gotofinya amafte to finyete amafta ligoro igo 27 muna mwagete yes prepare kogenda ka Kenya kwanza mwezi ende tonyore change none ya rato konye gucha matukari motuga iga Tuligiraria nyareko bakorekana isiko yorogongo rwa gusini go muraibwense Dr. William Ruto litukoria rero nyarako baga gwikirana asomoyega bwa masabo bwekanisa ya ACK haya nyarako bakorekana asensemo ya Nyahururu go kwana kurwa sensemo yo nigo William Ruto nyareko bagoteba serikali ya Kenya kwanza nigera chikobaga gotegerera ebirengererio nabigo kwemurungania gorwa asekegori egeke kiabasa ya siliteri ya Genesis asatabire nere nobosi bore bugo chikorigereria na boigo goisaransa na ko bwatesiania abwansi asobwamo igati ya emechando eri bagende tokoba bagoetera nonye nabo niganyarire ko bagagoteba nganigo babone tokoba gutumia omoroberio moikerano huna enchira yemo yogosokia ebirero byabo. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary, and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our higher education loans board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access. Hatianda mange nyoro moroberio gatia barai boigo banyarako bagwikirana se omuyiga oyo bomasaba no mokonyi bomorai bwense rigadi gashagwa naboigo omotenene bwekanisa iyo ya ACK meyense ya Kenya Archbishop oyiboigo nyarako bagagwikirana yo hamonanda mango mwancho murigira ningendere ko bagwinko jarotota koretera senchere bwikirano chinsa isato chabono bo tuko tokogenda so mutima ko mwenge kigima toso sense moya kabereye studio to merane amono mugenyone bweritko diarero Caroline Nyambura nyareko bagukirana ime studio nyarako batugukwanira amange igoro yo bwene bumonto lyo kombwe nyumba nabo igoro lyo nyarako ba gagokoa enyumba eyo nabo igoro nyarako bokumanya obwene bwago sangali lyago amona into nabo yekerangeli kia wetrase mitandao ya Facebook YouTube nabo wetrase website nabo nyorase etv yago namba ya SMS neroro nyarako bokuboli lyago togenda leto skale ngore nande asegika getali getambe nyarako bengosanga amona muganyone.